Pamiarsa, Bupati Buleleng I Nyoman Sucidra nyelehin langsung TPA Bengkala Singaraja Buleleng. Tetujonnyané antuk nyelehin sistem pengelolaan sampah sapisanan ngrerehang pamargi ring sajeroning pikobet agengnyané kapasitas luu ring TPA. Ring sasela inucap, Bupati Buleleng manggih langsung kawéntenan ageng luu ring TPA Bengkala, sané rawi mangkin kauningin sayan nincap kawéntenannyané. Pemkab Buleleng taler ngrincikang transisi sistem pengelolaan sampah saking metode open dumping nuju sanitary landfill. Sistem sanitary landfill katureksain sayan ramah lingkungan, mawinan pengelolaan luu kamargiang becik saha sida nees pencemaran lingkungan saha nénten mabuh. Lianan punika, asil seselah inucap taler nugesang, yéning luu sané masuk ka TPA patut mapilah, luu sané kautamayang inggih punika luu anorganik, raris luu organik mangda kakelola langsung saking sumbernyané. Pemkab Buleleng rajeg nyelehin tur nyokong kramané, mangdané sayan rajeg milah luu saking rumah tangga. Pamargi inucap kaptiang sida nees tetegenan operasional TPA, sapisanan nyokong kawéntenan palemahan sané séhat. Sesuai dengan surat dari Kementerian LH yang menyampaikan bahwa TPA ini harus dikelola dengan baik. Kemudian ada teguran juga, sanksi administrasi untuk menutup TPA ini sampai tanggal 31 Juli. Jadi kami menghimbau kembali pada masyarakat di Kabupaten Buleleng di mana pun agar kembali memilah sampah dari sumbernya. Karena sampah yang ada di TPA ini sudah tidak memadai ini lagi. Lahan yang kita miliki tidak memadai untuk dilakukan seperti kegiatan-kegiatan open dumping. Pemkab Buleleng ngaptiang, sistem pengelolaan sampah sané mauwah inucap sida dados selah pamargi pungkuran, sajeroning nampénin pikobet luu saha ngemit kelestarian lingkungan ring Kabupaten Buleleng. Yasari Yuli, Bali TV.